Kanglaipa Kusemna Kudol Tamjari, Manipuri Phungawari, Ina Kunbagi, Laiwa. Thaina Mamangaida, Yamna Lairaba, Lukrabi, Mama Macha Amalerami, Mama Lukrabina, Tabakwana Suduna, Machanupadu, Lariktam Halli. Laikai Ahallaman Singnadi, Lukrabi, Mama Machabu Nokna Birami, Lariktam Laga, Karibukana Gaduino, Larik Wana Tamgadabagi Sarukpudi, Laubana, Amasung, Inkol Koibana, Hena Pai Hirami. Adubu, Panamak Oidunasu, Pai Patti Hainadunasu, Mama Machana, Ninkiba Pireptudi, Honglamde. Amuktangdi, Nungayai Fanapange Haibasi, Mama Machagi, Wakalni. Lairik Tambaloreduna, Lukrabi Machadu, Mayumda Halakle, Mahakna Kamdoraga, Nungayai Paba, Mi Ama Oibangamgadage, Kari Tabak Taugadage Haina, Numit Chupa, Kanduna Lay. Mamay Tangda, Kanba Makai Kalaga, Wakal Ama Laki, Mahakna Kaliba, Ningliba Adumak, Taurage Haina, Chap Yungna, Kalle. Mahakna, Ningtauda, Chiti Ama Tarami, Chitiki Maroldi, Asini. Ikai Kumnajariba, Iningto Ibungo. Ayhak Lairaba Lukrabi Amagi, Matanta Poksaba, Machanupani, Larik Laisu Amadi, Tang Tana Chingbagi, Bidyasu, Tambaloijare, Ayhakna, Lining Togi Mapamda, Wapam Amatang Hangachari. Madudi, Iram Damsida, Lairaba Mayamna, Piktana Lay. Ayhakna Amuktang di, Lairaba Prajasing Asida, Ina Kunbagi Laiwa Amatang, Pizaba Pami. Lining Togi Atang Leragadi, Ayhak, Laiwa Adu Taksage, Lining Tona Ibu, Kubiyu. Adomgi, Mairembam, Maimu. City Asi, Ningtona Hek Pangbaga, Angam Atoksing, Mantrina Chingba Mayam, Kaukatuna, Sabhada, Putoktuna, Kananinarami, Ningtona, Kamdona Lairaba Mayam Sibu, Ina Kulanbangam Gadoribano, Ina Kun Batarana, Lairaba Amas Hogatpangam de Haibagi Prama Lairibani, Aduga, Karishu Laitraba, Lukrabi Machamana, Ningtau Aibu Signarak Libra. Aibu sit Tawaiduna Toribra. Kanalay, Lukrabi Machadu Kokalu, Ningtau Aigi Itik Kanghange. Mantri na Kumlai, Amukta Tatabigisi, Sana Ibungo. Lukrabi Macha Magisu, Aningba Amadileram Gani. Mana Inakulan Gadoribadu, Kamdono Yankisi. Maramdu Hanglaba Matunda, Pipam Tokpa Dandisu PC. Sana Budi Tobio. Angamba Mayamna Launare, Chumi, Ipu Mantri na Haribasi. Lukrabi Machadu, Amuktang Kokalaga, Machilhang Manapai. Ningtongna Lukrabi Machadu, Hausimak Kaukala Haiduna, Manai Ani Takirami. Somda Ningtogi Manai Anina, Lukrabi Machagi Mayumda, Tunglarabada, Ningtogi Wapamdu, Tamlami. Mama Lukrabi Dunadi, Machanupabu, Chalhaning Lamde. Adubu Machanupaduna, Mamada, Karimatanung Satirunu, Ayhak, Ningtogi Manakta, Chatabayade. Ningtogi Hukum Indrabadi, Akbadandi Pangadoribani Haina, Chatkirami. Machanupana, Konung Chakribadu, Mamana Kari Toklagaba Kanduna, Nungsa Tiduna Lehui, Konung Yorabada, Manai Aniduna, Ningtogi Manakta, Pushila E. Ningtona Nupadubu, Munna Yanglaga Hire E. Nahakla, Aigilaraba Prajamayambu, Inak Kulanaba, Lewapigi Haibadu. Maimuna, Kuru Kudak Kunduna, Hangachare E. Mani Iningto. Ningtona, Nangladuna Hire E. Karigo Manangna, Lairaba Sing Sibu, Inak Kulanmangam Drabadi, Angang Olan Gadabani, Kanglabra. Lining Togia Tang Ikok no na Lozeri, Tobatabu, Laiwa Asi Tabidringi Mamangda, Lining Tongna, Wapam Amatang Diabiu. Karamba Wapam no. Lamdam Sigi Praja Kuding Magna, Nanay Engwanda, Siki Amamamtang Oirabasu, Kayanbiu. Madugi Matungda, Laiwa Adu Taksarage. Ningtona, Magi Praja Kuding Makta, Sagol Pau Sienduna, Siki Amamam Kainanaba, Pau Sien Toklammi, Tindana, Matangi Nongan Bada, Paisa Singdu, Puduna Laklammi. Ningtona, Praja Mayam Dagi Kongatpa, Paisa Singdu, Lairaba Nupaduda, Kotsinarami, Nupaduna, Pajarabayum Ama, Paisa Singdu Dagi, Sarami. Saba Loraba Matungda, Konungda Laktuna, Ningtauda Hangacharami. Lining Tau, Lairaba Nanaina, Laiwadu Taksarage, Praja Singbu Kokatpiro. Ningtaugia Tang Pangbadagi, Maikai Mari Maki Praja Singna, Suna Tilami. Lairaba Nupaduna, Mayam Mamang the Lepkaladuna Hire E. Aigi Nungshiraba, Ipa Ima Saklaba, Ahallaman, Lai Guru, Iche Ichel, Iamba Inau Singi Mapamda, Nasi Aina Taksagadoriba, Laiwa Asidi, Icham Chambani.
ngasi karisu leitaba lairakraba aihak praja miyamna khaigetpiduna piba senpham aduna fajaraba yum ama sabata natana senthok lambisu oiba sinpham amasu paijare aihakki imungda natana mi kaya ama senthok lambi piba ngamjare asumna miyamna mana ngamba sinthada sinbang birabadi hingbada khudong sadaba leiroi nungaiba imung soidanamak oirakani lairaba haibadu soidanamak mangkhigani masi khaktani aina mayamda takchagodori balewadi maimuna mayam mamangdagi thoroktuna ningthogi mafamda khuru khudak kunna khurumduna haijarei lainingthau ibungo nanaida pibigadaba dandi lerabadi pibinaba ikok nonjari maimugi loksingduda ningthauna kwankhatpiraduna dandi pibagi mahutta achauba pham ama pirammi lairaba maimu mama macha yamna nungaina pankhirammi hauzik amuk taminarasi manipuri phungawari laidhi thaina mamangaida mama mapa anigi mathanta pokchebi machanupi tamphalai kaubi ama lerammi mahakna milonaba mamanabi singna laidhi sanabadu ubada magisu ama leibiyo haiduna ningai torammi machagi ningaida khangba ngamduduna laidhi ama leibirammi tamphalai mana matam ayambada laidhi duga sanai tumbadasu kolaga tummi sabadasu magi saruk tammi leisabi pharapau laidhi dubu suktha thadok lamde chung phiral chana phajabi tamphabu mamau oinabagidamak ahal laman kayana haiba laknarammi mama mapa anina machanupibu luna tawgadaba miyoi yengduna ahal masel haina singnaduna luhongnaba wa lepnakhi luhongbagi numit naksilaklabada tamphana magi laidhi adubu karamna hundoktuna chatkadagi haina wajarammi nongma ahing amagi manglanda laidhi aduna hairammi tampha nangna aigidamak yamna wabire aibu nahakna ningliba nungsibiriba asigidamak nateng pangjagadabadi piklaba kakseng khoya uchek waya singna ngangnaba marol pumba khangba ngamba oijaro aduga aihakti nangna nayum panbada yawba yadabanina laphu makhongda phumjinbiyu asumna taklamlaba matungda mangphaunarakhi mangda taklambagi matunginna tamphana laidhidubu laphu makhong tana purammi mahakna laidhiduda warongnuko ita nahakna taklambagi matunginna tauribani haina mapi tana kaptuna laidhidu phumjinkirammi luhonglaba matungda tamphalai mana imungi akup ata waisit wairamna chingba taurammi marakta kakseng khoya singna ngangnaba wa tabada nokningbasu yaurammi laidhina mangda hairamba wasingdu soidre haina khalli nongma tamphalai mana chak thongba loiraduna mayam pijakraba matungda mahakna chak charingaida kakseng amana chak maru ama makon tana punaba hotnarammi chak adu leibakta napsinduna leibadagi puba ngamdraduna mamanaba kakseng ama hauraduna puminasi haibadu tabada nokninglammi tamphana tilkang kaksengna singba uraga nokphet tawbaduda manemboknadi mamau nupidu sono surabra haina khalli asumna toina matau selakpa asida manemdu nongmagi chingnaba hengalai nongmasu tamphana thabak inkhang tawringaida kwak amana upal amada tongladuna turelda mi asiba ama tawtharakle makhutta yubi khudop yayoiba ama sibani laurucho haina khonglammi tamphana madu tabada pun ama paiduna turelda ising sokpa chalammi mi asiba ama tawtharakpadu uraduna manakta changsillaga yengbada yubi khudop ama sibadu urammi kwakna haibadu soidre haiduna khudop adu lauthoknaba hotnarammi asiba migi pomkhatlaba hakchang oibana khudop tu irai laina lauthokpa ngamlamde manemna mamaudu ising sokpa chatkibadu kuimalli haiduna yengba lakpada mamauna tawribadu lapna urammi mi asiba chagadawra male khanduna makubokta takpa laklammi makuboksu manemna tamliba paudu asumbra haiduna yengba lakhi tamphana khudoptu lauthokpa yadaduna kanna mukthok muksin tawduna lauthoknaba hotnabadu ubada manemna hariba wadu chumle haina thajakhi tamphana khudoptu lauthokhlaba matungda ising pundu puduna karakhi mayum yaubaga manem maku amadi mapuroibana mabu ngawrabani haiduna thaurina punduna ningthaugi manakta uraklammi
तम्फानदी महाक ngaudi haijai ningthauna mahakki changkhonba nungsiba mataudu ubada mahakki taloi oina loksinbikhi nupa adugina leisabi ama luhongbirammi numit kharani gi tungda ningthaugi sangai mamangda hauba hainauda kwakna tongladuna ahumlak khonglammi madu tabada tampha leimana ningthauda hainau pambi asigi makhongda mani matum leire tawduna yengbiyu hairammi ningthauna hairibadu chumbra yengge haiduna minai kauraga tawhanbada mani matum leiramle ningthauna magi nupidubu tilkang usek waya amadi kakchingna chingbagi marol khangba ngamba magul leiba mini haina yamna luna tawduna nungaina pankirammi